unikaallatsinneqarnikuupput. Ukioq manna ullut arlaliisarnerat aaqqissuisunit utertinneqarsimavoq. Tassa siusinnerusukkut maani Kujataani kulturisiortarneq sapaatip akunnerani ingerlasarnikuuvoq nalinginnaasumik. Kisianni ukiuni kingullerni taanna pissaarnikuugaluarami taamaakkami assorujussuaq nuannaarutigalugu aamma pingaartipparput uuma sapaatip akunnerata iluatsilluarnissaa. Tassa sapaatip akunnera ullut arfineq-marluk programmeqarpugut. Ullortunersiornernut aaqqissukkatigut pisussat arlaliupput. Tassa ullortunersiornermi inuit maani Kommune Kujallermi misigisaqarfiumaagaat taakku siammasissuupput. Meeqqanut tunngasoqassaaq utoqqarnut, inuusuttunut taavalu tamanut. Soorunalimi kulturikkut taakkua programminik ukiut siuliini ilaasarnikut maani Kommune Kujallermi nipilersornerit, ingaarnerit, puisinniaqqaarnerit assigiinngitsullu ingerlanneqarumaarput. Ullunut arlalinnut aaqqissuinermi aaqqissugassat aaqqissuinermilu suleqatigiittut ikissimanngillat. Soorunalimi pingaaruteqartorujussuuvoq aaqqissuussap iluatsilluarnissaa. Taamaakkami aamma ataqatigiissarnera piffissallu inissitsiterneri taavalu avataaniit tikittussat aamma ataqatigiissarneri taakku pingaaruteqartorujussuupput. Piareersarnermi nalinginnaasumik peqataasartut soorlu timersortarfik, klubbi, kulturilerisut, peqatigiiffiit, innuttaasullu taakkua ilaatinneqarput. Ullortunersiorneq Angerla Kielsen Olsen imminut innuttaasunullu pingaarutilimmik isumaqartippaa. Isumalerujussuuvoq ullortunersiortarneq aamma massakkumiinnaannginnami kisianni aamma siuaasatta taanna ullortunersiorneq assorujussuaq pingaartittartorujussuusimavaa. Taamaakkami aamma ullumikkut innuttaasut ullortunersiornermi siammasissumik kulturip nutaannginnerusoq taava nutaaliaanerusoq taakkua kattullugit ullorsiorneq ingerlanneqassaaq. Innuttaasut inuiattut ullortunersiornissaminnut suumita qilanaarinerpaavaat? Qilanaarinerpaasarpara tamarmik nunaqqatigiit ataatsimoorlutik nuannaarlutik ila ullortunersiortarmata assuarlutik kalaallisoorlutik anneralерlutik meeranngunallu. Qilanaarinerpaasarpara ullaakkut arfineq-pingasunik erfalatserneq. Uannut taanna pingaartorujorujussuugami. Tulluusimaarnarnermut nammineq erfalaserput amullugu taavalu uagut erinarsoqatigiit erinarsorluta. Juni 21-ani 1966-imi inunngornikuugama ullortunermi. Taamaakkami uani pingaaruteqartorujussuuvoq. Kommune Kujallermi ullortunersiornerit innuttaasunut siammasissumik misigisaqarsinnaanissaat anguniarlugu aaqqissuinertigut assigiinngitsunik imaqartinniarsimavaat. Tassa sapinngisamik ullortunersiorneq assigiinngitsunik imaqartinniarparput innuttaasut siammasissumik assigiinngitsunillu misigisaqarnissaat eqqarsaatigalugu. Taamaalilluni meeqqaniit utoqqarnut assigiimmik immaqaluunniit misigisaqarfiusumillu pissarsiaqarfiusumillu pisoqarnissaa angorusurparput. Innuttaasut ullortunersiornerit qanoq isumaqartippaat? Tassa immaqa inuiaat ataatsimoorneq. Ataatsimoorneq. Pilluarnartuuvoq. Ja. Angerla Kielsen Olsen innuttaasut pingaartitaanik isumaqatigai. Uanga inuttut ullortunersiornermi pingaartitakka taakkuusarput ilaqutariilluni ataatsimoornerit, nunaqqatigiilluni ataatsimoornerit. Tassa taakkuusarmata aamma immaqa nunaqqatigiit inoqatigiillu anersaakkut tarnikkullu nukimmik aallerfigisartagaat. Aasarsiorluarnissassinnik aamma kissaappassi. Imaallaat ilanngutassiami aamma takusaqalaarpugut sinerissatsinninngaanniit. Taamaalluinnaq. Usi Katrine, Danmarkimiillutit. Aatsaannguaq sumiuna ajugaasimassutit? Nå. Nå, eqqaagakku aamma Danmarkimiillunga, Danmarkimi najugaqarluta ataasiarpoq. Tassa kaagiliullaqqinnerpat ajugaanikuullunga. Akka. Ajunngeqaatipalaarsuasi. Naa. Ja, imaallaat aamma taanna eqqaalaarparput. Hansukkut. Aap. Tassa maanna naammassilerpugut. Illit ulloq qanoq atussimaarpiuk? Tassa peqqissiullunga kaffisorujussuuvunga angerlarlunga. Ja, suliassaqalaarama aamma suliassakka suliaralaarumaarpakka. Ima sila maani najugara massakkut qanoq innersoq. Sila apeqqutaasussaanngikkaluarpoq illit iluanni pisussat ingerlanneqartussaammata, taanna utoqqatsissussaanngikkaluarpoq, kisianni imaassinnaavoq alakkaalaartunga arlaannut. Aap. Taamaasillu inuiattut ullorsiornitsinnut ullumikkut Katuami toqqaannartumik TV-kkut raatiukkullu aallakaatitsinerput naggasernialissavarput. Illimmi sulerissamaaruit? Uanga tassa ilaquttakka peqatigalugit ataatsimuussaagut. Qilanaarnaq, nuannertuaannarpoq aamma taanna. Torrak. Qujanarujussuarlu isiginnaarassi, neriuppunga ulloq atorluarumaarassi nuannersumik pilluarnartumillu.